Start jogging. Good morning. Good morning, good morning. Sasama daw siya sa jogging ko ngayon. Okay, let's go. 1 kilometer. Oh, 2 kilometers. Ayun, kasama ko. Ayun na. Meron pa rin, ano, okay, first stop, Queen Elizabeth. Washroom muna siya. Taing-taing. Four kilometers. Five kilometers. Oh. Kuya niyo pagod na. Ano, saan ka? Saan ka galing? Let's go. Sakto. 6 kilometers. Wala na yung kasama ko. Diretso na sa gym. Bye. Good morning. Happy Easter.